O barmhierzeger Gott, o du du den Allmächtigen, ech sinn nëmmen e schwaachen Dénger, deier leif an hëlleflos. Awer ech gouf am Schutz vun denger Gnod a Gonscht groussgezunn, un der Broscht vun denger Barmhäerzegkeet trainiert an am Schoss vun denger Léift a Gottheet opgezunn. O Här, esou aarm a bedierfteg ech och sinn, kennt dach jidder Bedierftegen zu Wuelstand duerch deng Mëtschgieregkeet, waren all déi Räich ouni deng Gonscht wierklech aarm a verlooss sinn. O glécklech Vorsehung, schenk mir d'Kraaft, des schwéier Lascht ze droen, a befëllt mech, dest héchst Geschenk ze behitten. Well d'Gewalt vun de Prüfungen esou staark ass an de Stuerm vun de Schwieregkeeten esou wéi deet, dass all Bierg zu Stäb zerfëllt an déi héich Spëtz sech zu näischt opléist. Du weess ganz genau, dass ech a mengem Häerz näischt aneres sichen wéi däi Gedenken an a menger Séil näischt aneres begieren wéi deng Léift. Erhief mech fir deenen, déi dech garen hunn, ze déngen, a looss mech fir ëmmer dir ënnerworf un denger Schwell wunnen. Du bass deen, dee garen huet, du bass den Här, dee räichhalteg beschenkt, Abdu'l-Bahá. O Här, esou aarm a bedierfteg ech och sinn, Kennt dach jidder Bedierftegen zu Wuelstand duerch deng Mëtschgieregkeet. Waren all déi Räich ouni deng Gonscht wierklech arm a verlooss sinn? O gëttlech Vorsehung, schenk mir d'Kraaft, de schwéier Laascht ze droen, huet opgezielt. O Här, esou arm a bedierfteg ech och sinn, kennt dach jidder Bedierften zu Wuelstand duerch deng Mëtschgieregkeet. Waren all déi Räich ouni deng Gonscht wierklech arm a verlooss sinn? O gëttlech Vorsehung, schenk mir d'Kraaft, des schwéier Lascht ze droen, a befäeg mech, dëst héchst Geschenk ze behitten. Well d'Gewalt vun de Prüfungen esou staark ass, an de Stuerm vun de Schwieregkeeten esou wéi deet, dass all Bierg zu Stäb zerfëllt an déi héch Spëtz sech zu näischt opléist. Du weess ganz genau, dass ech a mengem Häerz näischt aneres sichen, wéi däi Gedenken, an a menger Séil näischt aneres begieren, wéi deng Léift. Erhief mech fir deenen, déi dech garen hunn, ze déngen, a looss mech fir ëmmer dir ënnerworf un denger Schwell wunnen. Du bass deen, dee garen huet, du bass den Här, dee räichhalteg beschenkt. Abdu'l-Bahá.